Bedlam. Ah, la mer est terrible au fort de la tempête. Lorsque le vent aux cieux sa vaste et lourde tête, elle retombe et jette au peuple consterné des cadavres humains sur des mâts goudronnés. L'incendie est terrible autant et plus encore, quand de sa gueule en flamme il étreint et dévore, comme troupeau hurlant les immensités. Mais ni le feu ni l'eau dans leur lubricité, et les débordements de l'orage soudaine, d'un frisson si vif ne glace l'âme humaine, et ne serre le cœur autant que le tableau qu'offrent les malheureux qui souffrent du cerveau. L'aspect tumultueux des pauvres créatures qui vivent au Bedlam, sous tes voûtes obscures. Quel spectacle en effet à l'homme présenté, que l'homme descendant en l'imbécilité. Voyez et contemplez, ainsi que dans l'enfance, c'est un torse tout nu retombant en silence sur des reins indolents, des genoux sans ressort, des bras flasques et mous, allongés sur le corps, comme les rameaux secs d'une vigne traînante. Puis la lèvre entr'ouverte et la tête pendante, le regard incertain sur le globe des yeux, et le front tout plissé comme le front d'un vieux. Et pourtant il est jeune. Ouais, mais déjà la vie, comme un fil, s'est usée au doigt de la folie. Et la tête, d'un coup, dans ses hébétements, sur le reste du corps a gagné 60 ans. Ce n'est plus désormais qu'une machine vile, qui traîne sans finir, son rouage inutile. Pour lui le ciel est vide et le monde désert. L'été, sans l'émouvoir, passe comme l'hiver. Le sommeil, quand il vient, ne lui porte aucun rêve. Son œil s'ouvre sans charme au soleil qui se lève. Il n'entend jamais l'heure et vit seul dans le temps, comme un homme la nuit égaré dans les champs. Enfin, toujours muet, la salive à la bouche, incliné nuit et jour, il rampe sur sa couche. Car le rayon divin dans le crâne obscurci, l'âme ne soutient plus le poids de l'infini. Loin du ciel, il s'abaisse et penche vers la terre. La matière sans feu retourne à la matière. Maintenant, écoutez cet autre en son taudis, sur sa couche en désordre, et quel bond et quel cri. Le silence jamais n'habite en sa muraille. La fièvre est toujours là, le roulant sur la paille, et promenant, cruel, un tison sur son flanc. Ses deux yeux retournés ne montrent que le blanc. Ses poings, ses dents serrées ont toute l'énergie d'un ivrogne au sortir d'une sanglante orgie. S'il n'était pas au fer, malheur aux humains qui tomberaient alors sous ses robustes mains. Malheur, la force humaine est doublant la démence. Laissez-la se rue en un espace immense. Libre, elle ébranlera les pierres des tombeaux, les plus hauts monuments, les solides arceaux. Ses bras musculeux et féconds en ruine soulèveraient un chêne et ses longues racines. Mais, couché sur la terre, en éternel effort, le malheureux s'épuise, et devant ses yeux torts, le mal, comme une rose effroyable jante, agite de la pourpre et des lames brûlantes. Et la destruction, vautour au bec crochu, voltige, nuit et jour, sur son front blême. Puis les longs hurlements, les courts éclats de rire, comme sillons de feu, traversent son délire. Mais le pire du mal en ce vagissement, le comble de l'horreur n'est pas le grincement du délire chantant sa conquête sublime par le rude gosier de sa triste victime. C'est la mort toujours là, la mort toujours auprès, frappant l'être à demi sans l'achever jamais. Et-elle sont pourtant nos colonnes d'Hercule, les piliers devant qui tout s'arrête ou recule, les blocs inébranlés où les générations, l'une après l'autre, vont fendre et briser leur front. Le dilemme fatal au plus sage des hommes, le rendez-vous commun de tous tant que nous sommes, où l'un vient pour avoir trop vécu hors de soi,
et naître en son logis resté tranquille et quoi. L'autre, parce qu'il a regardé sans mesure dans l'abîme sans fond de sa propre nature. Celui-ci par le mal, celui-là par vertu. Tous, hélas, quel que soit le mobile inconnu, par l'éternel défaut de notre pauvre espèce, la misère commune et l'humaine faiblesse. Et de ce large cercle où tout semble aboutir, où les deux pieds entrés, l'on ne peut plus sortir, où que, roi, noble et prêtre, enfin la tourbe humaine, tourne au souffle du sort comme une paille vaine. La porte la plus grande, le plus vaste seuil, par où passe le plus de monde, c'est l'orgueil. L'orgueil, l'orgueil impur, est la voie insensée qui, de nos jours, conduit presque toute pensée à l'inepte folie ou l'aveugle fureur. Ô Bedlam, monument de crainte et de douleur, d'autres pénétreront plus avant dans ta masse. Quant à moi, je n'ai plus qu'à détourner la face et dire que ton temple, aux antres étouffants, est digne pour ses dieux d'avoir de tels enfants, que le ciel brumeux de la sombre Angleterre peut servir largement de dôme au sanctuaire.